Waduh, kemana si Sandi nih ya? Tadi mau ngajakin main kelereng nih. Wah, kemana dia ya? Wah, kagak ada nih, kemana ya? Udah punya modal banyak nih. Bukan pilihan gua, mantap nih. Wah, di sono kali no. Wah, kemana ya? Ke sono kali jamnya Adi nih. Aduh, mau main kelereng bareng sama Sandi. Panas banget nih. Mana ya Sobri ya? Aduh, kemana nih? Waduh, udah punya kelereng banyak nih. Katanya mau main kelereng tuh. Kan tuh mantap tuh. Pilihannya tuh. Sekali dapat banyak tuh. Ya, mantap-mantap pilihannya. Ah, mau dicari dulu ah. Sobri tuh. Nah, di sini kali jalannya ya. Waduh, kita ketemu dah nih. Buat main kelereng kita nih. Ya mantap dah. Waduh, udah banyak nih. Siap, dan kita mau main sama si Sandi. Wah, nah itu dia tuh. Sini nih. Bang Sandi, ya ini tuh. Bang, tuh kan gue udah punya banyak tuh. Yuk, main yuk. Nah, tuh punya gue banyak tuh, udah modal tuh. Oke, kita gangsit dulu yuk. Satu, gambreng. Gambreng, gangsit. Tuh, jadi gangsit. Tuh, ya, lu kalah. Yuk, kita main di sana yuk. Gue bakalan menang nih Sandi nih ngelawan gue nih. Jangan takut, gue punya modal banyak kelereng gue nih. Ya, yuhu. Tadi gue jalan nah, ini di sini Sandi nih. Oh, di sini Bang. Ayo dah, kita buka nih tuh Bang nih. Taruh. Ya tuh taruh Sandi punya Sandi taruh. Iya Bang, awas Bang, jangan curang ya mainnya Bang. Agak gue mah nggak curang ah. Gue mah tergantung gundunya nih, kelerengnya gundu dah tuh sama aja sih ya. Iya, kagak jadi masalah. Ah, apa ke Bang? Yang penting gue kita main kelereng. Ya. Yuk, udah Bang, tuh taruh Bang, kita taruh situ. Yuk tuh, kita mukul sendiri tuh. Ya cep, kita taruh. Ya coba pukul, Bang, tuh kan ya kena. Ya, wah lari ke belakang Bang. Ini Bang nih, punya Abang nih tuh. Wah kayaknya kita kalah nih masih Abang nih. Yuk, tuh kena itu kan. Tuh, wah, udah Bang. Tuh Bang tuh, oh ya aduh kalah. Oh tuh kan, dibilang juga apa? Percuma gua juga punya modal tuh, kelereng banyak tuh. Aduh, ya, ayolah kalah Sandi. Ya, waduh kalah Bang. Terus gimana Bang? Ya, tuh harus masuk dalam ondel-ondel lah. No, di sana no ada ondel-ondelnya. Ayo, oh iya Bang lah. Ya, ayolah, udah bawa banyak lagi kalah lagi. Aduh, gimana nih ya? Ah, bener-bener. Tuh kan, menang nih hari, menang banyak. Nih tuh Sandi. Wah ini Bang, ondel-ondelnya. Ayo Sandi tuh masuk. Ayo, tuh yang kalah tuh masuk ke dalam ondel-ondel. Ya. Terus Sandi, terus joget-joget. Ya sih. Aduh, menang keleci banyak, menang masuk dalam ondel-ondel juga nih Sandi. Aduh, terus goyang aja Sandi, coba, ayo. Terus goyang-goyang yuk. Aduh, enak nih ya. Terus Sandi, goyang. Wah, mantap nih. Ya, goyang nggak bisa lagi tuh kan ngitir-ngitir lah. Ah, pengennya ngitir-ngitir deh Sandi tuh. Aduh, menang juga gue main kelereng nih, asik. Terus, waduh, Bang, jangan diputerin Bang, malah kita puyeng. Enggak udah, gue nggak puterin. Wah, udah lu joget-joget dah. Tuh, gue gede-gede. Ya itu dia. Gue demen tuh begitu tuh joget tuh. Ayo Sandi terus. Aduh, goyangan lu mantep dah. Ayo terus, ngitir-ngitir tuh. Aduh, goyang terus. Terus. Bang, udah Bang, tangannya jangan gitu Bang. Ya gue juga demen begini, tangan gue pegal-pegal itu biar hilang. Aduh, ya, wah jatuh ya. Aduh, wah Sandi, lu kagak ngapa-ngapa. Aduh Bang, aduh malam gitu pusing Bang. Aduh, pusing Bang, gak jatuh. Aduh, bangun. Aduh, waduh, gimana sih lu bisa jatuh Sandi? Nggak tahu Bang.